Tang salo Koromsora constituency ni Nepaltila amchaio CPIM, Congress tei Tipra Motha bodol yakarwi 142 family ni 403 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MP Rebati Tripura. Vande Mataram! Vande Mataram! Tipra Motha yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai yachago. Tipra Motha yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai yachago. Haino hai haste gwnangwi nukjakha, phainai Lok Sabha chongbarino bwskango tonwi bodol swlai laimani patimung. Abo hai kheno tang salo haino hai Koromsora constituency ni Nepaltila amchaio CPIM, Congress tei Tipra Motha bodol yakarwi 142 nukhungni 403 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MP Rebati Tripura. Bodol swlaimani pandao MP Rebati Tripurano karwibo manjakha mondolni achukphang Brojolal Tripura, haste Jonojati Committee ni tangphang Rajendra Tripura tei Joy Bahadur Rupini no khobwi kubun ojomarok. Pandao kok sanani thangwi MP Rebati Tripura saka. O Koromsora Bidhan Sabha ni omo Nepaltila, oro tini jogdan sabha. O jogdan sabha o 142 poribar ni 403 voter, besirbhag Motha, Tipra Motha ni. 8-10 poribar CPM tongo, tai 7-8 poribar Congress, bad rikhe hinkhe baki joto Tipra Motha. Oro chini khoroknwi netritto jara Tipra Motha ni phainai, borokni kok chwng khnakha. Ek somoyo Congress tongmani, Congress yakarwi bo Motha o thangkha, onek asa twi no, kintu last porjonto BJP o borok jogdan rikha. Aboni main kok hinkhe oro borokni kogono chwng sikha. Poldangsu no last assembly election 2023, oro borok vote riwi jiti rikha. Kintu bibinno jaga o chini complain, ang kisudin age Chisingsara ang thang phaio. Election ni dino sapo bo. Ang ekbar jiti kha khe protek 15 din pore, 20 din pore o elaka o phainai. Masa waisa le jekhai phano phainai. Tabuk prai 8-10 mas kawi tongkha. Waisa phano chehara se phunukya kho. Hinkhe a Chisingsara para gana twi tabuk national highway wng tongo. Hinkhe borok nuk tongo je Narendra Modi se khai tongo. Hinkhe oro bo tini khnakha je lama, twi, current, mairung mangna charimani Narendra Modi jekhane 3 bosor charikha corona, tabuk 5 bosor. Hinkhe borok le chwng Modi le 8 bosor charinai tabuk, borok le 8 din bo charimaya kho, jeta kok. Hinkhe abo hairok public tabuk bichar khaio. Sudu Tiprasa, Tiprasa hin kuno lab kwrwi. Tiprasa hinwi sawi Bidhan Sabha o hinkhe 22 jon wansano bo borok prarthi rikha, aro borok Tiprasa tongsi. Aste aste bastob no buji paikha chini Tiprasa rok bo. To aboni bagwi no Modi hai to mumkin hai. A kok borok chajakha. Karon Narendra Modi tong hinkhe joto kisu no sambhob. Ar onno baki party jeswk phano satta abo sudu bason simi se mairung mangna se 8 din chari maya hinkhe. Baki no to lama, twi, hor, current, 2000 bata, omuk somuk, abo to proshno se phaiya borok rinani. Kaje Tipraland je dabi, abo bo borok khaiya. Hinkhe tabuk khe montri no simi se dabi khaio. BJP no khali alliance o chwngno nadi, nadi. Abo hai mang se sao. To aboni bagwi borok bujikha, Motha o kam khe lab kwrwi. Aboni bagwi no tini 403 jon eto bishal songkhai o assembly area ni borok chini BJP o jogdan khaio, chwng borokno lamsogwi nao. Voter family bwswk? 142 poribarni 403 voter. A salni bodol swlaimani pandano kitingwi nukjakha haste BJP ni ojamarokni bisingo khatunglaimung tei tongthokmung. Bureau Report, Chini Khorang.